Buenos días, gente bonita. Son más o menos las 5 de la mañana. Como pueden ver, hemos dormido aquí en el camping. Está queriendo salir el solcito. Allá, como pueden observar, está todo mojado. En esta parte, y eso que nosotros íbamos a armar nuestra carpa ayer aquí. Tuvimos que mudarla allá porque subió un poco el agua, así que tuvimos que irnos allá. Pero allá estuvo muy bonito, pasamos la noche tranquila. Así que bueno, gracias a Dios por este nuevo día. Y así empieza nuestro día viernes. El día de hoy acá en Japón. Está muy bonita la mañana, un poco fresquito. Pero gracias a Dios hemos amanecido muy bien. Bajó harto la marea. Estaba hasta por acá. Sí. ¿En qué nos mudamos? Sí. Sí, no iba a ser en la noche la correteada. Sí. Lo que ya está muy goloso las piedras, ¿no? Ay. Qué chino, ¿no? Eran nuestros cuartos anoche. Ese es el cuarto de Junior. Ese era de nosotros. Vamos a ir a pillarlo al otro joven que hace. ¿Lo sacaste de aquí, Iba? Vale. Shakira está todavía. Sí. ¿Estás bien, hijo? ¿Sí? Pasando el tren por allá. Está bien. Segundo tren que va y viene, ¿no? Sí, porque de las 5 empieza el movimiento, ¿no? Espantar a los mosquitos. Vamos a espantarlos, hay muchos mosquitos.
el último churrasquito del día de hoy. Puse unos politos, corazón y unas costillitas de chancho. Poco a poco está llegando la gente. Pueden ver ahí, acá. Poco a poco va llegando la gente. Acá también. Y eso que son las 10 de la mañana ya. Así que nosotros vamos a comer un poquito de churraquito con un arrocito con queso. Y bueno, y nos vamos a retirar para poder ir a pasear o ir a conocer otro lugar. Así que espero que les haya gustado este pequeño video de nuestras pequeñas vacaciones acá en Japón. Pequeñas digo porque son 2 días. Y bueno, gracias por vernos y será hasta otra oportunidad. Muchas gracias. Bye bye.